Qué contentos están todos. No nos ponen el careto de los que perdieron, ¿no? Mejor. Viste los Goya, me imagino, ¿no? Sí, sí, la vida entera, la gala. La gala, bueno, pues como todas, hay que verlas con cierta distancia, como un divertimento, con mucha menos trascendencia, yo creo, de la que se le quiere dar. Pero a mí este año, a pesar de lo reñido que estaba, pues me daba como especialmente igual la cosa, porque las cuatro películas, digamos, más importantes o con más nominaciones, curiosamente las cuatro me daban un poco igual, ¿no? A La triste se me hizo muy larga, Volver yo creo que le sobra también por todos los lados, El laberinto del fauno es un bonito envoltorio, me parece un bonito envoltorio con una historia bastante plana, y Salvador esperaba muchísimo más. Por eso me alegro especialmente de los premios, entre comillas, a las películas más pequeñas, como sobre todo Azul oscuro casi negro y El levete de mí, que también es una película que me parece interesantísima. Pues qué curioso, no estoy nada de acuerdo contigo. Yo creo que ha sido las cuatro películas finalistas, me parece, las mejores cosechas del cine español. A mí me gustan las cuatro. La que más me gusta es una que no ganó, A la tistre, porque habla con un lenguaje muy potente y muy complejo, a mi gusto, de las cosas que más me gustan en el cine y en la vida, ¿no? Habla del héroe gastado y acorralado, y yo creo que Tano Díaz-Yanes, o sea, su trabajo en guión y en dirección tiene mucho mérito. Volver me gusta bastante, me reconcilia con Almodóvar, que en las últimas películas me parecía que era un ejercicio masoquista verlas a pesar de su éxito internacional. Salvador me emociona, no todo el rato, pero hay momentos que sí me conmueve, aunque tiene cosas que no me gustan nada. Y El laberinto del fauno, a diferencia tuya, a mí no me parece nada plana. Me parece que tiene, que mezcla géneros admirablemente, y es una película que a mí me desasosiega profundamente, me da miedo y tal. Entonces, bueno, que hayan ganado estas dos, pues me parece bien, pero repito, mi favorita era La triste.